Awle, a masa in ah ni 10 May kha 2020 nute ni ciang dong a hong tonpih i biak Topa min i phat hi. Tukum nute ni a kuamah peuh in biakinn ah nute pahtawina kizang thei lo hi ta mah leh i omna mun tek panin ah Pasian thu gen in ah Pasian thu ngaikhawm thei i hih manin i lung a dam hi. Tua ahih manin ah hong sau het lo ding ahih manin hehpih takin ah a tawp tan na na ngaihsak in ci-in ah i biak i Topa min tawh kong thum hi. Tuni in ah na pianna nu lungdamsak in ahih kei leh na nu lungdamsak in cih thulu in zang in ah Paunak a lian 23 a neu 22 le 25 na sim in ah Pasian thu nute i lungdamsak theih nading kikumkhawm lehang ka lunggulh hi. I Lai Siangtho tangtelna sim phot ni. Paunak a lian 23 a neu 22 na. Na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. A neu 25 na ah, na nu le na pa kipak nadingin gamta inla, na pianna na nu lungdamsak in. Topa na kammal i tan ciat a dingin thupha hong piaksak kik ta hen. I nu, i pianna i nu ahi zong i nu bangci lungdamsak ding hiam? I nu i lungdamsak theih nading khatna ah thumanna tawh i nu lungdamsak ding hiam? I nu thu mang lehang i nu lungdam mahmah hi. I nu cih thadah eite nangawn i thu hong kimang leh i lungdam hi. Tua ahih manin ah i nu i lungdamsak nop leh a thu i man ding ahi hi. I nu cia pha-in, picingin, hi ta se mah lehang i nu ahih manin, i pianna i nu hi photphot ahih manin a nuai-ah a om a thu i man ding ahi hi. Efesa lian 6 a neu 1na ah ei Lai Siangtho ah Manglai tawh a kilamdang deuh, a kibang lo hon khat om in, Manglai ah bangci hiam cih leh, "Obey your parents," ci-in ah, na nu le na pa thu mang in ci hi. Tua ahih manin ah i nu le i pa thu man ding i Pasian in ah hong gen, hong hilh ahi hi. I nu le i pa thu mang lehang ei a dingin ah thu khempeuh hong hoih in, i khansau in leitungah nuamsa in ci thei ding hiam? Mi tampi takte bang hangah hamsia in, tuahsia in ah a nuntakna uh leitungah enhuai het lo hiam i cih leh, a pianna a nu le a pate uh a simmawh mite hi tangpi hi. Tua ahih manin nu le pa thu mang in ah, nu le pa zahtakin, nu le pa deih bangin ah gamta lehang i nuntakna zong Topan thupha hong pia hi. Nu le pa thu mang a na lawh bek ci-in ah ei Zomite in ah paunak nei hi hang. I pi pute Pasian thu tawh a na khangkhia hi het loin, Pasian kammal in tua ci-in ci hi a ci uh hi het lo napi uh in, nu le pa thumanna in na lawh pekna, mavanna, daupaina, lawhcinna ahih lamtak na na tel uh hi. I pi pute nangawn in tua dan thei ahih leh eima Lai Siangtho a nungta Pasian nangawn in hong hilh in ah na nu le na pa thu na mang in hong ci huam ahih leh, i nu le i pa thu i man ding hi lo hiam? I nu thu mang leng i nu a lungdam mahmah ahih manin i nu i lungdamsak theihna khatna ah i nu thu i man ding ahi hi. Lai Siangtho sungah Samson tangthu i theihsa hi a, Thukhente a lian 14 a neu 1na panin ah en suk lehang, Timnah nungak khat Samson in a hoihsa hi. Delilah hoihsa in a nu le pa kiangah tua nungaknu hong helsak in ah ka zi dingin hong laksak un ci-in ah Samson in ah a nu le a pa kiangah gen hi. A nu le a pa in ah na sanggam tanaute lakah numei om lo hiam ci-in ah tua Timnah Delilah nu tawh na deihsak het loin na phal lo uh hi. Ahi ta zongin a nu le a pa thu mang het loin tua numei tawh hong kithuah, hong kithuah in Pasian in ah a galte a zawh nading thahatna pia hi napi-in tua a galnu numeinu, numei khat leltak hong lel in ah a mitte khawng kikhelkhia in a tomna a nuntakna nangawn in ah sihlawh hi. Bang hang hiam cih leh a nu le a pa thu mang lo hi. A nu le a pa in a deihsak loin i sanggam i tanaute lakah, Israel mite lakah zong numei tam hi ci-in ah na na kham uh a, tua thu mang henla ama minamte lak pan numei na la leh a galte khut sungah tua bangin si lo ding theihsa hi. Tua ahih manin nu le pa thu i man loh a poina tampi tak om hi. Tangthu khat gen ni. Nidang lai-in ah nupa kop nih om a, ta khat tuang nei uh hi. Tua gamah tua a tapate uh kumpite in a tai kidemna mi khempeuh, a ut khempeuh ci-in kaikhawm a, tua lai tengah taisak sawm uh hi. Kumpite lampi nih bawlin, lam a phei mahmah khat bawlin, tua ciang lam a to mahmah le tua lam to panin ahi ciang a tun nading mun uh a tuahsuk ding lam a suk khat bawl uh hi. Tua lai tengah lam a pheina munah dum lianpi tak kumpite in tosak hi. Bang hang hiam cih leh lam phei zaw tawna a tun nading mun uh tai, a taina tawh a tun sawmte tua lai tengah kia ding ci-in ah kumpite in tua danin a bawl sese uh hi. Tua pen tua nupa kop nihte in thei uh ahih manin a tate gel kiang uah genin, taina kidem uh ciang lampi nih om ding ahih manin, a lam phei zaw, tung baih zaw, ning nuam zaw inteh, tawldam huai zaw inteh ci kha in ah zui kha het kei un. A to hangin ah tua lam to mah zui-in, tua lam haksa mah na zui zaw un ci-in ah a nih tua hunah a tate gel uh hong hilh uh hi. Ahi hangin ah khat in ah a nu le a pa thu mang het loin lam phei ah tai leng kei tung baih zaw ding ka hih manin ci-in ah tua lam phei ah hong tai hi. Hong tai tak ciangin ah tua dum sungah hong kia in tua panin ah a tun nading mun tung thei lo hi. A khat pa in ah a nu le a pa thu mangin haksa ta leh ci-in ah tua lam to mah na zui-in na tai a, a tun nading mun a tun tak ciang a lawmpa a om khin dingin na ngaihsunin, ka nu le ka pa in lam to, lam haksa zaw tai dingin hong cih sese ka lawmpa tung khin ta ding hi maw? Kei a gual lel ding hi ta ci-in ah a lungsim a ngaihsun hi. Ahi ta zongin a tun tak ciang a lawmpa na om loin lamdang sa-in a khua het kawikawi-in a lawmpa mu lo hi. Tuni-in ah hih tangthu tungtawnin ah bang kimu thei hiam cih leh i nu le i pa thu i man tak ciangin ah kilawhcingin kimavangin kidaupai hi cih mu thei hi hang. I nu le i pa phutkhak zah kiphukha lo a, i nu le i pa i theih zah kithei sam lo hi. Tulai khangno pawlkhat laitan nei kici-in BA MA ongin Lai Siangtho sang kah tampi tak ki-omin, eima hi Mangpau siamna, Mangpau theihna khawng tawh i nu le i pa Mangpau thei lo, mimawl, lai nangawn a sim thei lote kisimmawh kha mawkmawk hi. Lai siamna tawh Pasian in thupha hong pia lo hi. I nu le i pa hi pilna, lai siamna hangin Topan thupha hong pia hi lo a, i nu le i pa, i nu i zahtak a thu i man ciang Topan thupha hong pia hi. Tua ahih manin ah thupha leitungah a ngah nuam vive hiam? Thupha na ngah nop ahih leh na nu lungdamsak in. Na nu na lungdamsak theih nading khatna a thu na man ding ahi hi. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. A beisa hunah na nu thu mang loin, na nu deihna pan gamta loin na nialkhakna a om leh, tukum in ah mawhmaina ngen inla na nu a lungdam theih nadingin ah, nu aw, na thu kong man lohna, a beisa hunah nangma i lungkim bangah ka gamtat lohna khempeuh hong maisak in ci ngiat in. Tua hi kei leh na mailamah thupha na ngah kei ding hi. Na nu lungkimsak photphot in, tua hileh Topan zong thupha hong pia ding hi. A nihna ah, i nu i lungdamsak theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, i nu pahtawi ding hiam? Pahtawina tawh i nu lungdam hi. Mihingte i pianna i nu le i pa gen kei lehang zong, i lawmte, ei sang nauzawte nangawn hong pahtawi leh kilungdam mahmah hi. Mite mai-ah hi kei zongin inn sungah pahtawina ci-in ah letsong neu khat pen bek, bawl pen bek nangawn hong kipia leh zong kilungdam mahmah se hi. Tuni-in ah nute ni hong tung a, na nu pahtawi nadingin nang bang na pia hiam? Leitungah muh theih letsongte bek tawh i nu kilungdamsak thei lo a, a kilungdamsak hi lo-in ah, tuate banah i lungsim i piakna tawh, i lungsim tawng panin ah hong luangkhia kammal tawh zong i nu a pahtawi thei hiam? Tua in i nu lungdamsak mahmah hi. Letsong pia i pahtawina sang zong, itna tak tawh, aw nem tak tawh hopih a i nu i pahtawi ciang i nu lungdam zaw lai hi. Tuni-in ah mun tuam gam tuam a zong om kha niteh, na nu na pahtawi nadingin ah letsong zong pia thei kha kei mah niteh. Ahi ta zongin na nu hopih inla, aw nem tak tawh na nu zahtakna tawh ahi zongin pahtawina tawh hopih lecin na nu lungdam mahmah ding a, tua in nang ading thupha tampi tak hong tun ding hi. Tua ahih manin ah i nu i pahtawi ding pen Lai Siangtho in zong hong gen ahi hi. Efesa lian 6 a neu 2na ah, "Honor thy father and mother," ci-in ah na nu le na pa na pahtawi in ci hi. Tua ahih manin ah i nu le i pa pahtawi ding ahi hi. Na nu na pahtawi le na nu hong lungdam in, tua na nu lungdamna in nang adingin thupha lampi a hong ahi hi cih tuni-in ah i kiphawksak nuam hi. I nu le i pate khawng zahpih ding hi lo a, mi lak khawngah ka nu ka pa, ka ta ci-in zong hopih kei in, mi lak khawngah ka lawmte muhna khawngah ka ta ci-in zong sam kei in ci-in ah pawlkhatte khawngin a nu le a pa mi lak khawngah maizumpih mawk uh hi. Tangthu ah zong za ngei khin ni in ah, mittaw nupi khat in ta khat nei hi. A ta pen sang hong kah, sang hong kah in college hong sin laitakin ah a nu a sangvuah ni khat va pai in, a nu a sangvuah pai a muh tak ciang a ta a maizum lua hi. Bang hang hiam cih leh a nu a mit langkhat taw hi. Tua tak ciangin ah a nu in ka ta ci-in ah khatvei a lawmte zakin sam kha a, tua a tapa pen a lawmte muh in ah a nu mittaw ahih manin a maizum cihtakin zum a, inn ah hong ciah tak ciang a hehsa in ah hong ciah in, "Nu aw, bang hangin ka lawmte zakin ah hong sam na hiam? Ka lawmte in ah na nu mittaw ci-in ah hong ko in hong simmawh ding uh hi," ci hi. Bek hi lo in sang hong kah in ni khat a lawmte khat in, "Numei mittaw nu hi ta," ci-in ah na na ko hi. Nasa mahmah in, poisa mahmah in a nu mite lakah mittaw nu ci-in ah, mite in a mittaw nu ci-in ah mite in a muh tak ciangin amah a mai in na na zum mahmah dan hi. Tua danin ah om to, om to in ah a ngaihsutna hih ka maizumna tawh bangci kikhen thei ding ka hiam ci-in ah ngaihsun in, ka nu kiang pan paikhia in gamdangah om leng tua hi leh ka maizumna khempeuh panin ah ka kihem thei ding hi ci hi. Zi hong nei in a nu tawh hong kikhen dingin ah gamdangah hong om hi. Gamdangah hong om tak ciangin ah tua danin ah a maizumna khempeuh hong veng mah hi. Ahi ta zong ni khat a sangkah ngeina munah a zi a tate gamdangah amah tawh om hi napi-in ah amah pen mikhual khuallian dingin ah kizawn hi. Tua laitengah a zi a tate kiangah paulap dang genin ah paulap dang tawh tua laitengah a sangvuah milian ahi dingin, mikhual khuallian ahi dingin pai hi. Tua laitakah a pai tak ciangin ah a hun khempeuh manin ah a nu in ah tua a pai ding thu a zak tak ciang tua sang a tapa kiangah pai nuam mahmah in a hun zatna ah nakpi takin kihel nuam mahmah hi. Ahi ta zong a nu pen dam lo cihtakin dam lo ahih manin lupna tung pan tho zo lo hi. A tapa zong a hun man ciang a nu kiangah a omna a inn vuah va pai in a pai tak ciang kuamah na om nawn lo mawk hi. A om nawn loh tak uh ciang a nu zong om nawn lo ahih manin a vengte kiangah dong a, a vengte in ah bang ci hiam cih leh na nu in hong sihsan ta, nupinu, nupi mittaw nu si ta hi. Ahi ta zongin ah nang a tapa na hih leh hih takah laikha khat nang adingin ah hong nusiat hi ci-in ah tua laikha a tapa kiangah pia hi. A tapa in tua laikha hongin a sim tak ciang tua lai sungah bang kigelh hiam cih leh ka ta aw, na neu lai-in accident tuakin ah na mit langkhat om loin kitamin ah keima mit langkhat lakhia in nang ah kong bulhsak a, keima muh loh leitung a hoihna khempeuh pen kei tangin tun na mu ta hi, ci-in ah lai-in na kigelh mawk hi. Tua bek hi loin ka ta aw, mite lakah, na lawmte lakah zong nakpi takin hong maizumsak khin ka hih manin hong maisak in ci-in ah na kigelh hi. Tua thu a sim tak ciangin ah a tapa lungsim kitam zanin ah nakpi takin kisik hi. A kisik hang a mawkna hi ta hi. Tuni-in ah i nute khebai, mittaw, mipoi zong hi kha inteh, i pianna i nu hi photphot ahih manin a simmawh thei dingte hi kei hang. I pianna i nu hi photphot ahih manin mite lakah zong tua danin om ta mah leh, zawngkhal ta mah leh, gawng ta mah leh, thau ta mah leh i nu ahih manin, gawng ta mah leh, thau ta mah leh i nu ahih manin i nu pen i zahpih ding hi lo hi. Ka nu hi ci-a mite lakah i gen ding hi zaw hi. I kiphatsakpih ding, i pahtawi ding ahi hi. Tua ahih manin ah i nu pen simmawh lo ding hi hang, pahtawi ding hi hang, cih tuni-in ah i kigen nuam hi. Tua in ah i pahtawi tak ciang i nu hong lungdam mahmah ding a, i nu a lungdam mahmah tak ciang Topa in zong thupha hong pia ding hi. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. A thumna le a tawpna ah i nu a lungdam nadingin ah bang gen nuam i hiam cih leh, khual mahmahna tawh i nu lungdamsak ding hiam? Tulai leitungah khuada kawikawi lehang nupi a teek mahmah, nasem dingah kilawm lo, tapa lah a nei lo hi lo, tanu a nei lo hi lo napi-in na a sem tampi tak om hi. Nu le pate in ah i tate hong khang hen la, i tate hong dawn in, i tate hong khek le uh ci-in ah lamen in ah lunggulh mahmah in ah i khankhiat ding ngaklah citakin ngaklah uh hi. Ahi ta zongin ah i khan tak ciang en i nute khawng a thau dawn cih thadah in nasem in ah koih in, ei phone khawng tawh, koih phone khawng tawh, inn sunga om in phone khawng mekmek in games khawng khel in ah i ut bangin nuamtakin om hithiat mawk hiam? Tate in ah i nute i pate vak loin i nu i pate teek ta mah leh amau hong lehvak lai mawk uh hi. Zumhuai mahmah hi. Ngaihsuthuai mahmah hi. Bangci thupha san theih mah ding, bangci Pasian in thupha hong pia thei mah ding. I nu a guhtui teep kang hi ve hang, i pa a guhtui teep kang hi ve hang, bangci thupha ngah thei mah ding. Tua ding hi lo a, i nu le i pa tha i khek theih ciang i nu le i pa tha khek a, i nu le i pa sep tangah i sep ding hi. Zingte khawng i nute thosak lunglung loin, ei a thahat laite pasal i hi zongin, numei i hi zongin tho in ah i nu le i pa sep tangah zingsang in ah i sep ding hi. I nu le i pa in i pian tunga kipatin zing tho in na semin ei a dingin ah a hih theih zah un ah, a pilna, a hanna, a siamnate uh sit loin ah zang uh hi. A teek nung, a huai nung vua zong tuate en zang saksak lai ding i hiam? A thau i khek theih ciang khek lo ding i hiam? Khual in nu aw, tui, i nun tui a tawi leh nu aw, ken hong tawi ning ci lehang zong i nu a lungdam mahmah ding, nuam mahmah ding uh hi. I nu khatvei a lungdamna in ei a ding i thupha khantawn a i thupha ding lampi hong honsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nu i lungdamsak theih nading i nu khual mahmah ding hi hang. I nu tawh i omkhop leh i huh theih zah in i nu huh ding hang a, nu aw, gim lua ni teh, na na khawl phot in, nu aw, nang na sem kei o, ken hong sem ning ci ahi zongin ah, i nu tua danin khual lehang, aw ka ta aw, nong khan ding ka ngaklah tua hi. Na pian tungah ka ta aw, hong khang mengmeng in, ka lawm ka gual ka bat theihna ding, hong kheng ding, thakhek ding ka neih theihna ding ci-in ah, a gelgel ka gelgel hong tangtung hi ci-in ah i nu hong nuam mahmah ding a, i Topa zong lungdamin i Topa in thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin i nu lungdam photphot leh Topa in thupha hong pia ding hi. I nu tawh i omkhop kei a, ahih leh mun dangah nasemin gamtuam khawng ahi zong i om leh i nu hopih ni, nu aw, na gim lua hiam? Gimpipi in na na sem kei in nu aw. Tulaitak khuahun a hoih lo hang khuahun hong hoih ding a, khuahun hong hoih ciang na kong sem ding a, ka sep thaman sum kong khak ding a, tua tawh nuamtakin a om hithiat thei lel ding hi teh. Lungkham kei in nu aw ci-in a hopih in i khualna kammal zasak ni. Tua pen i nu ading damna zatui tawh a kibang ahi hi. Tua damna zatui i nu tungah tun leng Topa in ei thupha hong pia ding hi. I nu tungtawnin Topa in thupha hong pia ding a, i pa tungtawnin Topa in thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na nu na lungdamsak theihna dingin ah na nu khual mahmah in. Tua hileh nang adingin ah Topa in ah na thupha ding lampi hong honsak ding hi, cih tuni in ah i gen nuam hi. Tuni in ah ute naute, leitung hun sia mahmah ta, leitung hun nai mahmah ta. Mihingte leitungah na ngaihsun ngei hiam? Ngaihsun zel in. Misi khawng ka vui ciang, mite ahi zongin ei innsung bangkua sihna hong tun ciang kikah in, aw dam lai lecin maw, hong tho kik in ci-in ki-it mahmah in ah kikah hi hang. Ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, i sih ciang i kikah a deihtakin i khitui a luan hang a mawkna hi ta hi. I dam lai-in bang hanga it i hih leh itna lak lo i hiam cih ka lungsimah hong om den tawntung hi. Tuni in ah na nu a dam lai ahih leh, nu nei laite in, na nu a lungdam nading na hih theih zah in ah hanciam in. A dam lai-in lungkimsak in, a sih ciang kah nawn kei in. A sih ciang na kah pen a mawkna hi ta hi. Na nu thei nawn kei. I kahkah hang, i itna, it mahmah na hih teh cin Topa in thupha hong pia tuan lo ding hi. A dam lai-a i lungdamsakna pen Topa in thupha hong piakna lampi hi zaw hi. Na nu a dam lai leh a dam lai-in ah awnem tawh hopih la, lungkimsak inla, na nu a dam lai-in ah maitaisak in. A sih ciangin ah bangmah metnam lopi-in kahkah ding hi nawn lo hi, cih hong hanthawn nuam hi. Nu a nei nawn lo i hih leh zong nute nu inn tung kilunglengsak kei in, kikhakunsak kei in, Leitunga mihing i nu le i pate sang a muanhuai zaw ahi i nu ahi i pa ahi Pasian in hong ompih den hi. Halleluiah. Tua manin na nu pen Pasian hi a, na pa pen Pasian. Tua sang a muanhuai zaw leitung vantungah om lo hi. Na kisap khempeuh Topan thei a, na lunglen Topan thei a, nang kia na kisak Topan thei hi. Tuate khempeuh hong khamuan ding, na kisap hong pia ding i Topa Pasian om hi. Muang lelin i Topa na khempeuh hong kisikin, nu le pa tawh om laite mah bangin i Topan hong lungkimsak, hong lungdamsak lel ding hi. Topa na muan nak leh, Topa na muan kei a, na ut banga na gamtat a, Pasian deihna banga na nuntakna na zat kei leh nang adingin pen khasiathuai mahmah kik leuleu ding hi. A tawpna dingin ah tangthu khat hong gen ding. Sangkahna ah sang naupangte tungah sang siapipa in ah, na nu le na pa uh min sign nading, a min thu nading ci-in ah signature bawlsak in ah laidal khat tek pia hi. Tua lai tengah nu le pa a neite in ah a nu le a pa uh signature, a min sign na tawh hong tawi in ah zing ciangin ah sangah hong pai uh hi. Nu le pa a nei lote in ah a sign ding mu lo ahih manin, tua danin ah signature a pia lopi in ah a zing ciang laidal bek mah hong tawi kik uh hi. Hih lai tengah tua nu le pa a nei lote in bang ngaihsun uh hiam cih leh, a lungsim uah a nu le a pa uh a dam lai-a a nu le a pa uh a simmawhnate uh, a nu le a pa uh a it lohnate uh, a nu le a pa uh kimanna nei kei uh teh a cihna kammalte uh a bilkha uah hong za kik mawk uh hi. Aw, ka nu ka pa hong dampih lai hileh kei zong hih lai tengah nu le pa hi signature piak nadingah hong piaksak thei mah ding hi ven maw, ci-in a ngaihsun uh hi. Nu le pa a manphatna pen a nu le pa om nawn lo ciang hong phawksan mawk uh hi. Tuni-in ah nu le pa manphatna kigengen kigengen a, nu le pa manphatna le nu le pa thupitna, mi tampi takin ei Khristiante in i vekin ah zong zagai khin ta ding hi hang. Tua ahih manin ah nu le pa manphatna tua danin ah a sih khit tak uh ciang phawkte hi nawn loin, a dam lai mah un phawk a, nu le pa zahtak a, nu le pa thu mang a, i nu lungkimsak a, i nu khual a, i nu pahtawi a, i pa pahtawi a, i pa i khual ding Topa in ah tuni-in ah hong deih ahi hi. Tua in eite adingin thupha lampi ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nute ni-in ah na nu lungkimsak in, na nu a lungkim a lungdam theih nadingin ah a thu mang inla, na nu pahtawi inla, na nu khual cihtakin khual in. Tua in na nu lungkimsak lungdamsak mahmah ding a, tua a lungdamna in nang le kei ading, i nu le pa lungdamna in nang le kei adingin ah Pasian kiang pan thupha i san nading hi cih tuni-in ah i kigen nuam hi. A za a ngai mimal kim adingin ah thupha a suah theih nadingin i genkhiat kammal khempeuh Topa in ah sathau hong nilhsak ta hen. Lungdam. Amen.